Informasi selanjutnya diduga diserang penyakit ngorok. Sekitar ratusan ekor kerbau milik warga di Kecamatan Marosobo Ilir, Batanghari mati mendadak. Akibat kondisi ini, para peternak mengalami kerugian hingga miliaran rupiah. Penyakit septicemia epizootica atau biasa dikenal dengan sebutan penyakit ngorok diduga kembali menyerang hewan ternak warga di Kabupaten Batanghari. Bahkan pada saat ini diperkirakan sekitar 100 ekor kerbau milik warga di Kecamatan Marosobo Ilir ditemukan dalam kondisi mati. Peristiwa ini diakui oleh Kepala Seksi Kesejahteraan Sosial Desa Terusan Kecamatan Marosobo Ilir, Subhan, di mana ratusan ekor kerbau tersebut mayoritas ditemukan dalam kondisi mati mendadak dan hanya sedikit yang dapat disembelih oleh pemiliknya. Ia juga mengaku penyebaran penyakit ini telah dilaporkan secara lisan ke pemerintah kabupaten untuk segera ditindaklanjuti. Aku mendadak, kadang-kadang tuh penyanu tuh kan nyamenu, liu meleleh. Itu udah tuh udah lama tuh 24 jam tuh paling lama tuh mati gitu. Kalau kita tuh kadang-kadang yang umur setahun tuh banyak juga kena, umur 2 tahun kena juga. Jadi galau istilah apa penyakitnya kami tak tahu kan. Itu yang mati dalam 20-an ada, yang tak pakai shot 20-an ada, sekitar hampir 100-an kalau hitungin pari itu kena tuh lah dikasih tahu orang dinas katanya. Sementara itu, pemilik hewan ternak Abdul Hadi mengatakan penyebaran penyakit ini sudah berlangsung dalam kurun waktu sekitar 10 hari terakhir atau sejak akhir tahun 2023 lalu, di mana dalam sehari ada sekitar 8-12 ekor kerbau yang dinyatakan mati. Kerbau itu kan mayoritas per hari itu puluhan. Kalau sehari itu sampai kemarin yang puncak itu sampai 8 ekor. Yang mati sekarang dari sana 7, di sini berapa Pak Ji? Sekitar 5, itu 12 ekor yang mati modal. Ini yang masuk di kawasan ini yang hampiran 100 ekor. Menurut warga, penyakit ini diketahui muncul ketika nafsu makan hewan ternak mereka menurun drastis, cenderung tidak mau makan, serta mengeluarkan air liur terus-menerus. Kondisi ini berdampak terhadap kondisi kesehatan yang semakin memburuk hingga akhirnya mati. Akibat serangan penyakit tersebut, kerugian yang dialami warga diperkirakan mencapai miliaran rupiah. Pirdana Atrio, Jambi TV.